Virk gen eru gen sem að er verið að nota. Gen sem að er verið að mynda prótín eftir. Gen er bútur af litningi sem er forskrift fyrir eitthvað ákveði einkenni og uppskrift í raun að hvaða prótín á að mynda. Og sum gen er verið að nota og þau eru virk. Á meðan önnur er alls ekkert verið að nota og þau eru kölluð óvirk. Svo geta þau verið bæld, talaðu með séu mert, að þá er virkniður að hreinlega bara alveg stoppuð.